Kāti, kia huri te aroaro ki te uranga mai o te rā, ki te Tai Rāwhiti āianei arā, ki te ākau o Tokomaru. Nō ngā rangi tata nei i tū ai te kura reo taiao tuarua i Pākirikiri Marae, anei a Te Kuru o te Marama Dewes. Ka whakaaro ake ki tēnei kāinga, ko te huri pari i tērā tau i pā nui, ko te waipuke, ko te horo o ngā pari, ko te hinga o ngā rākau. Ākuni kei roto pea i te hoki atu a te Māori ki tōna reo, ki āna tikanga, otirā ki tōna taiao, hei reira pea ka kitea e tātou he rongoā mō ngā āhuatanga e kite nei mātou, otirā tātou i roto i te taiao. Mai i ngā moka katoa o te motu, whakakao atu ai te hunga e hiakai ana ki te reo i runga i te karanga a te whānau a Ruataupare. E ara e! E kite ana, ā, ko ētahi nō, nō konei tonu, ko ētahi nō ngā kārangarangatanga hapū o Te Tai Rāwhiti, ko ētahi nō iwi kē atu kua tae mai, ā, me kore noa e kitea he māramatanga, he rongoā, he aha atu rānei, ā, he kōrero Mō ngā kaupapa whānui e kite nei tāua te iwi Māori. Ko Rongo Māori ana te kō. Ko te kura reo taiao tērā e whakaū ana i te whakaaro Māori ki ngā atua Māori. E titi ana ko te kō ki te oneone. Ko tēnei wāhanga e kīia nei. He nui ngā kōrero mō ngā atua Māori. Ehara i te mea ko te tūtutu kaurewa anake ngā atua mana nui, engari kei te āta toro ki ngā atua mana ririki, me te aha, me te whakaaro anō, ko te whare atua, ko tō tātou taiao tēnei. Nō reira, i a mātou ka ako i tēnei kura reo taiao, he nui tahuri atu ki te tirohanga Māori, otirā te tūhono anō ki ngā atua Māori. Ko te kura reo taiao tuatoru ka tū ki Te Waipounamu, Te Kuru o te Marama Dewes, Te Karere.